Nanglitum non abang nelitum dak dukan thengno si dolang yo, lasi non chesik chedang thelo, kosonlo lok men? Kedampo, lasi kedampo dei. Lang tunon. Lapen lapu korte stam dolo, kosonlo? Pini New Year forman na. Pura enjoy. Lapen lapu talo Terang Sangho, kosonlo Terang Sangho? Kedampo. Chesik chedang thelo ka? Chesik lo. Lapen lapu itum abongso, Longki Teron. Lapu abang sitame ketok kelang longlo, hisap kitap kori longlo yo. Non ko-an ansi bang ko-an lo. Inut, banghini, bangkethom, bangphli, bangpho, bangthrok, throksi, nerkep, sirkep, bangkep. Bangkep non aphi banghini dolang anta. Lapen bike abang ladak hum pho dolo yo. Dak hum pho la lapen non hum abang dolang. Lapen lapu, kosonlo? Yo, chesopik la ta pini ke. Kosonlo pini New Year forman na? Guitar sitar sitame sikpon thailo yo don marlitum. Lasi non lomso pen te netum kebarpo. Koson. Yo, lalo pini hisap kitap, tangka kachirung collection na mani lo la. Ko-an lo total ke? Kadokave 3500. 3500 jo. Non hormor tar nam pulo. Kulat along si dolang yo non mat sitame. Kebarpo non lomso pen de. Baba Maggi le yo. Kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame singkan kimi kardom pajirlo, kardom. Lasi non nelitum sitame kebarpo pulo yo non lomso pen te. Chesik et chedang et lo. Singkan kimi katalon mate party kechodamji pu langpi-an, lasi nanglangdun kitchen kejuran labangso vlog sitame hedi. La bojar kori tang ajat et pen non abang chesik thubomlo yo, kedampo non abang kebar thupo. Hormor tar sitame kethap longlo yo. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Yo, finally nangli chelo guys, yo. Obongso atum sitame vangbomlo yo, arleng thu ke arleng lo yo, gari thu ke gari lo. Yo, nangli tadal lo, kosonlo lok men? Nangli rok pen. Arleng ta dopik ne. Yo, kosonlo Longki? Ne arong pik lo, nangli rok pen isi tau delo, kehang. Mana senai le la? Mana senai le la? Yo. Oh, la dia nang bo. Bike parking ajat lo non abang ke. Excited. Yo. Vlog semar abang dovek, kosonlo? Pakati. Enjoy vek ano dei. Yo, arleng thu arleng yo. Yo. Bye bye yo. Woohoo. Kosonlo phu? Oh, jos abang van. Kade. Vangchet, vangchet yo. Da, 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 da. Vangbom la yo. Hoi, kosonlo? Yo, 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 yo. Wow. Langmepik an jo. Avi pon theke. To komarlin ke kitun kedang adim lo. Sik nangpon pare longthui hui bonai nangpo. Dak lo adim abang, adim abang me-o lo yo. Ar. Kosonlo don atum, adim langmesen ma? Langmesen, langmesen. Langmesen pute comments along nangpachini non don marli atum. Adim langmepik an jo. Avi pon sitame langmepik an. Yo. Yo guys, non abang hedi. Ok tunte aphrang. Kimung a-ok, kimung a-an choche aphrang hedi. Maggi. Maggi tunbomlo non. Yo. Kor. Dhukuri nang, dhukuri nang, dhukuri nang, dhukuri nang. Kong dolang sok phit non. Yo, dak abang lang nai sok adim lo guys. Kangbo balang chithing vek an jo. Maggi kechopo pulo yo guys, non abang hedi. Kehek lok lo yo. Ana kangchir lo. Bang crazy. Kesik lok lok lo yo, kechoji aphan. Kangchir ta kangchir lo. Kosonlo, kangchir cheman? Kangchir lo. To komarlin ke kangni adim chesik hor non dei. Kecho nangpo non abang ke. Kecho angdeng lo. Kecho angdeng nangle tanglo jo non abang ke. Joining. Kosonlo, phu? Ha? Kecho natlo non abang ya? Kecho po. Yo. Oh. Kecheng po. Oh, paklang sana ho. Oh. Ba phak ok pen Maggi. Maggi. Oh. Kecho lok lo ka? Kosonlo phu? Ek number. Chomesen ma chono dak lo? Chomesen, chomesen. Chomesen de. Pen jo lapu. Ongsar sitame chobomlo, kosonlo ongsar? Chomesen. Chomesen de. Chomepilo pini ke. Lapu korte talo, kosonlo korte? Yo, pura tasty. Chomesen de. Chomepilo. Selfie le. Oh, kelang me yo, guys. Go. Woo. Oh. Tokchini si ho kedam nangji. Oh. Karbi Langpi thu kelang mesen yo amang thu ke de. Karbi Langpi athak si lo lanu. Guys, abongso pen sitame non ladak Langpi along si dolo, Langpi amang along picnic ne cho. Kosonlo bongso? La mesen, lapen joi me-o pini ke New Year ning parong arni yo. Kalang lo, oh. Lapen lapu alangli sitame. Kosonlo korte, pini ke? Pini enjoy sap le, pini ningkan me arni mati. Ning arong be kan lo de. Oh, ning arong pini. Lang anta ilitum akorte dolang ta, napatang moji ilitum along nangchetongdun. Kosonlo korte pini? Pini ke very excited pini ning arong. Kalang, kalang, kalang. Athema dak Langpi aroi nang kejui long hede. Kalang, kalang. Ingsam pigan lo. Ning arong chipu thekthe pinan lo. Kalang, kalang, ilitum along chetongdun jo. Dole lo, lo, kosonlo? Pini ke ho? Enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy pigan lo de. Yo, ne gilra goreng. Yo, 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 yo. Singga. Woohoo. Kosonlo? Paka. Paka de. Ning arong ma arong ra? Arong pi lo dak ke. Arong do pigan mati. Apa lapu tu lao? Kosonlo? Ning arong ma arong ra? Ek number. Ning arong pigan mati. Oh, oh. Langpi along kejui, joi me pigan de. Oh, joi mepik, joi mepik. Lapen dolang ilitum along nangchetongdun, lapu ongsar dang. Kosonlo ongsar? Hello, enjoy ta lo pini ke. Langmesen dia adim. Langmesen adim. Joi me pigan, Langpi. Methang alongri lo, methang adim lo, methang chi, adim chisapha nangpo, lapen adim ta langmesen. Mane palangme aphan bor-i pa nangpo, kithi kiding atum ta la-an dak nanglang pen, mane adim palangmesen asonte. Pining ri lang lang teman ta. Kalang, kalang. Pen ilitum along nangchetongdun lapu Rongpi sama dolang, kosonlo korte? Mesen, mesen. Top pini. Kade mana singkat demi kardom pajir-iklo, la alangli asen asen subscribe dun kita. Kalang, kalang, kalang. Si kade ta ning karong bhong masi netum ta kade dolo. Kalang, pini ke kalang, enjoy kalang. Piklo. Dei, choro parlo. Yo, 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 yo. Ikan lok lo, ya, yo. Woo! Enjoy, enjoy, enjoy. Woo! Lasi bangso video jongsi langmesen pute subscribe channel itum sitame, like, comment and share ik tha. Lapen ilitum nangchetongdun dolang lapu. Kosonlo? Yes, pini ke langmepik lapen ning arong piklo dak abang pen ilitum ning cheparong longlo. Kalang, kalang, kalang. Lasi nanglitum nangji tha. Lasi apor do pute kardom. Tengok. Kalang, kalang. Pan la, a video abang ington pon koklo nang lasi. Goodbye. A video jongsi langmesen te like, comment and share. Abang subscribe abang tini giri non. Subscribe, netum jang jang. To non abang ke bike tame started lo yo. Ready thailo, kosonlo, ready le bo hem dam iphan. Ready ajat lo yo, lapen la ta neli bike lo. La ta lalo. Kosonlo, ready lo bo. Already. Hem dam nalo kanan abang ah. Already. Yo. Kalang lo de. Kosonlo ongsar, kedam nalo kanan abang ah. Lo, chu thai, enjoy thailo ka, kedam nalo. Kalang lo. Kosonlo, Longki? Oh, kedam nalo non de, chutang thai ya thai. Yo, lake kekan, kehang ong masin ta vet lo. Vet lo lasi nale. Yo. Ta. Ningkan keme ning cheparong tu lasi, kadang konta. Happy New Year 2024, kardom. Yo. Non abang ke, chisik ajar lo, non abang ke, hem dam nalo. Woo! Ali, mero sathi lai pani bheto ani aja Happy New Year ko din no. 1st January ni kosto bhayo? एकदम राम्रो, बढ़िया। रमाइलो? रमाइलो लागिरहेछ। पुरा डान्स गरो? ओमकेन डान्स पनि गरियो मजाले। अनि मासु सासु खायो? राम्रो, राम्रो। ल, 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 ल। मासुहरू अनि ब्रोइलर पनि खाइयो। ल, ल, ल। Like, share, comment गर्न ठिकै हो। ठिकै छ नि? अनि गाडी चाहिँ खोइ? गाडी मेरो उता स्कुटी। स्कुटी लिएर आएको? कतिजना आइस? Charjana. Charjana ako ne. Ne jirpo lo la Nepali, lasi neta Nepali lam thekthe seta dei kacharli dun donmarli atum. Tovar atum ke hingno bigat. Laso non abang angbeng si chingtonkoklo jo. Oh, latum akeng si pavang tola ihak atum aphan abang ke. Jo. Hai angbeng pen ne nangkachongdoi sai detlo donmarli atum. Tovar atum ke tovar lo, Langpi kedam atovar. Jo. Upai ave, koson lo korte? Tovar man mepin. Tovar man mepin dei. Oh. Koson lo nangvek? Lapu lo ka? Confident ma lo ka? Lo, one gear pen. One gear pen loklo dei. Jo. Hei, koson lo? Hei, hei. Jo. Nangle chilon apor abang he dei. Hem nanglelo finally. Jo. ओए, कैसा है रे? अरे बड़ा अच्छा।